Bore da, gobeithio bod chi gyd yn iawn, croeso nôl I sianel YouTube Label Deg. Fideo heddiw yma yn un cyffrous ac yn un reit gwahanol. Dwi yn mynd I ddechrau vlogio hefo chi. Dwi wedi dechrau swydd newydd hefo cwmni, fatha prif lleisydd yr grŵp. Mae gennym fi 7 I 8 sioe yr wsos, so mi fydd yn cymryd dipyn o amser fi, ond dwi isio dod â chi fatha ar y daith hefo fi. So basically, intro hir ar byd. Croeso I fideo wsos yma. O'n i'n meddwl bore yma, mae gennym fi 2 sioe bore yma, heddiw yma. Sioe cynta am handi 2, a dyma'r ail sioe am 8. So dwi'n mynd I orau wneud full face, ac o'n I jyst yn meddwl swn I yn recordio fo hefo chi. So ia, dwi'n mynd I ista ar y gadair hyfryd yma, sy'n ôl fi, ac wneud make-up fi, a wedyn gobeithio dod â chi gefn lwyfan efo fi, dangos y ffrogiau. Yeah, just pethau exciting. Wel, dwi'n ffeindio nhw'n exciting. Gobeithio bod chi yn hefyd. So, na I ddechrau ar make-up fi rwan. Dwi newydd gyrraedd Portsmouth. Da ni yn fama actually am 6 diwrnod. Mae gennym ni 7 sioe. Ond mae rwan yn ddydd Sul, da ni newydd cyrraedd, nath ni adael Llundain bore yma. A wedyn dwi yn mynd I ddangos I chi fi yn dadbacio. Cos mae'n quite nice, da ni, oherwydd bod ni yma am yr wsos, ti rili'n gallu dadbacio, mae'n ei bywyd lot haws. So dwi jyst yn mynd I gadael y camera yn fama, dadbacio, wneud i'r lle fel teimlo bach fwy fel adre. So dyma ydi outfit fi heddiw yma. Dwi am fynd mewn I dre rwan, gobeithio fedrai ffilmio, jyst fatha bymryn bach o lle ydw I. I chi cael gweld, a wedyn dwi'n mynd I fynd am ginio, wedyn wnawn ni fynd am dro bach. Dwi rwan yn ôl, ac dwi wedi deud hyn bob un diwrnod ar y vlog, ond dwi'n gobeithio heddiw yma fedrai ddangos y ffrogiau I chi, fedrai ddangos y theatr, tu allan y theatr, tu fewn y theatr. Fingers crossed. So na I bigo'r camera fyny pan da ni'n cyrraedd y theatr.
Dwi rwan yn mynd i ddangos ffrog i fi, chi'n really sydyn. So, mae gen i fi ffrog agoriadol. So dyma y ffrog dwi'n gwisgo i'r gân gynta. Mae'n mynd yr holl ffordd lawr i'r llawr. A dyn dwi'n gwisgo yr sgidiau yma. Hefo'r ffrog yma. A wedyn, yr ail ffrog dwi'n gwisgo i'r ail gân ydy o'r un cwmni, yr un teip o ffrog ydy o. Just obviously mae mewn lliw gwahanol a mae'r gwylod fymryn yn wahanol. Ond mae hwn hefyd yn gorgeous a dwi'n gwisgo yr un sgidiau hefo'r ffrog yma. A wedyn, mae'r ffrog olaf fymryn yn fwy bach o fel halter-neck, fwy slinky. Mae hwn hefyd yn mynd i'r llawr a wedyn dwi wedi cael sgidiau newydd heddiw yma i fynd efo yr ffrog yma, sef rhai bach du o New Look. So hein ydy'r tair ffrog. Dwi'n meddwl ydych chi'n gweld yn fel fama ffrogiau yr ddwy violinist a mae heina yn gorgeous hefyd, mae heina yn fyr. So, cwbl sgynna i wneud rwan ydy adio tiara bach fi i'r gwallt, roed mic pack fi mlaen. A mae gen i fi in-ears yn y sioe yma, so mae gen i fi fatha yr track yn clust fi sydd yn rhywbeth newydd. Dwi erioed iwsio heina blaen. Be arall? Dwi wrth gwrs yn mynd i ddefnyddio body lotion newydd fi. Dyna fo, sgynna ni'n llawer amser, mae gen i fi hanner awr tan mae'r sioe yn agor. So dwi probably yn mynd i switcho'r camera off rwan, just so bod fi'n gallu cresu fyny, roed y ffrog gyntaf ymlaen a just wneud final touch-ups. Dwi'n mynd i gerdded yn syth nôl i'r hotel ac na i ddeud nos da i chi'n fanna. A dyna fydd diwedd vlog wsos yma. Bore da, gobeithio bod chi'n iawn. Dwi'n edrych bach yn rough ar yma, dwi'n siŵr am pam. Dwi just really di blino. Nes i sylwi bod fi ddim wedi seinio yr vlog off neithiwr. So o'n i just eisiau dweud tra, diolch yn wylio. Ond just fath ar arfer, cofiwch hoffi'r fideo, rhannu'r fideo a tanysgrifio i Label Deg. A wedyn na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta pawb!